yakinilah bahwa tidak ada penyakit yang tidak bisa disembuhkan. Tidak ada. Dan kata kuncinya apa? Minta petunjuk sama Allah. Jadi doanya itu diubah. Bagaimana? Ya Allah, aku produk ciptaanmu. Ya Allah, aku zolim sama diriku. Ya Allah, maka berikan aku petunjuk pengobatan dari apa yang kau tumbuhkan di atas tanahmu dan dapat cahaya mataharimu, dan jadikan pengobatan itu mudah, murah bagiku ya Allah. Maka tiba-tiba Allah kasihlah minum daun kelor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama saya Les Sekian 7. Saya mau upload video tentang batuk berdahak mengeluarkan lendir. Caranya gampang, ikuti terus channel saya dan langsung aja kita ke TKP. Berangkat. Oke, kita langsung aja cara pembuatannya. Pertama-tama kita harus siapkan jahe, jeruk nipis, dan madu. Pertama-tama kita harus kupas dulu ini jahe. Kita butuh sejempol kaki ya, nggak usah banyak-banyak. Oke, ini dapat dipotong. Kita bersihkan. Masukkan madunya kita butuh 2 sendok makan. Siapkan. Satu. Masya Allah, madunya kental. Sekarang udah siap, tinggal kasih air panas. Langsung aja kita kasih air panas. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, seperti inilah wujudnya. Ini efektif sekali buat meredakan batuk, mengeluarkan lendir dari paru-paru sehingga napas pun lega. Oke, segitu aja buat video kali ini. Semoga bermanfaat untuk teman-teman semua. Dan jangan lupa subscribe channel ini supaya channel ini berkembang. Dan ikuti terus channel saya